Yoo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoo la. Ka ali kalamutandi ko ali be i lamoyi kaŋ AR Radio la Spain bankoo kaŋ saatewo kono, na Facebook page o ɲiŋ to, na timeline, aniŋ na YouTube channel o ɲiŋ to, aniŋ na dinkiraa kotoŋolu bee to, komeŋ bii m be nuŋ jiilaariŋ, m be meŋ lamoyi kaŋ, meŋ be dendiŋ karte fawoo la kuwo meŋ be na kiiti buŋo to, bari UDP ye petition o le ke puru Barrow aniŋ IEC, aniŋ a la NPP. Yoo, ate fanaŋ na lawyer fanaŋ naata naa motion o wulindi puru ka case ɲiŋ ka dismiss kiiti dulaa ɲiŋ to. Bari i naata naa wiritoo le bii fo i ye alamaanoo laa i kaŋ, alamaanoo meŋ be ke la Costi, komeŋ ɲiŋ ye preparation o meŋ ke puru ɲiŋ motion o ɲiŋ na karoo la, wo lemu UDP lawyer ti ko i ɲanta ka wo le joo wolu yaa, bari i naata naa motion o ɲiŋ, i ye a withdraw le. I ko dalasoo 10000, i ɲanta ka wo le dii UDP la. Jumaa le ɲanta ka wo joo? Barrow, wo le ɲanta ka wo joo, because a la lawyer ko i ye motion o meŋ fo, i ye a taa le, i ye a baayi, i ye a jindi le kiiti buŋo ɲiŋ to. So ŋa naa continue, meŋ faŋo fintita kiiti buŋo to. Ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ meŋ ye a safee, wo lemu Landing Sise ti, Kerr Fatou, wo le ye ɲiŋ safee. Ko niŋ i ye a jiibee Supreme Court, Banjul, The Gambia, i ye kanindiroo ke first respondent, jaabirilaa foloo meŋ ɲanta ke la President Adama Barrow ti, i ye meŋ tomboŋ, i ko wo lemu president ti santeŋ, IEC, ko a ɲanta 10,000 dalasi, wo lemu dalasi 10000, ka a dii petitioner la mennu ye safeeroo ke puru muŋ na election o ɲiŋ a maŋ taa kuu, komeŋ tapaleyaa niŋ kuu kotoŋolu le keta a kono. So, wo lemu United Democratic Party ti, komeŋ cost, komeŋ i ye kodoo meŋ bondi lawyer kuwolu niŋ kayitoolu la kiiti buŋo ɲiŋ to. Bari ɲinnu naata naa wo motion o withdraw le, wo lemu Barrow la lawyer ti, wo kamma la, i ye alamaani dalasoo 10000, i ye alamaani wo la. Ka continue, UDP ko ɲiŋ election petition o ɲiŋ, i ye a taa le i ye a file na kiiti bumbaa to, kiiti dulaalu la waramaa baa, i ka a fo meŋ Supreme Court or Superior Court, komeŋ president meŋ ko i ye a tomboŋ meŋ mu Adama Barrow ti, a la partiyo ɲiŋ fanaŋ meŋ mu ko National People's Party, komeŋ ate le be ke la jaabirilaa foloo ti ɲiŋ petition o meŋ keta teŋ. Aniŋ fanaŋ jaabirilaa fulanjaŋo wo lemu na karte fayi koridaa, i ka a fo meŋ ye IEC. Aniŋ meŋ as a second respondent, komeŋ ite le be ke la jaabirilaa fulanjaŋo. I be kanindiroo ke kaŋ kiiti dulaa ko, ɲiŋ election o meŋ ɲinnu ye a kankulaa teŋ, wo le na IEC ti ko, Adama Barrow la kaɲoo, ko i ye a janjaŋ, a maŋ taa kuu fereŋ, tombiroo la karoo la meŋ be ko jenke kuwolu meŋ taamata jee to, niŋ i ye a jiibee in the presidential election o meŋ campaign o faŋo kono ɲiŋ December tili 4 meŋ tambita taa election o ɲiŋ na result o la karoo la. I ko UDP ye tuumiroo laa Barrow kaŋ aniŋ a la partiyo meŋ i ka a fo a ye National People's Party, komeŋ ka dukoo ke aniŋ ka feŋ dii moolu la meŋ be ko karte fayilaalu puru waatoo meŋ na presidential election campaign o be keriŋ. Ka tentine i ye tuumiroo meŋ fanaŋ laa IEC kaŋ, wo le ɲinti ko i niŋ Barrow kafuta ɲoo ma ka a je ko i si naa Barrow la supporter teŋ ka wolu taa ke na karte fayi koridaa ɲiŋ na presiding official ti puru presidential election o meŋ tambita teŋ. I ko niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ lamoyi foloo meŋ keta petition o ɲiŋ na, case ɲiŋ na, Supreme Court, lawyer mennu be ko first respondent wo lemu Adama Barrow ti, i ye dindiroo ke komeŋ motion o meŋ ka a fo teŋ kiiti dulaa ɲiŋ to puru ka bayiroo ke ɲiŋ case la, case meŋ UDP ye a samba jee to ko niŋ i ye a jiibee, i ye a diki muŋ ne kaŋ ko bankoo la constitution o, wo le wo yitandi itolu la, wo le ye a tinna i ɲanta ka a bayi kiiti dulaa ɲiŋ to, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Ka continue, i ko niŋ i ye a jiibee lawyer mennu balanta ɲiŋ kuwo la, ɲiŋ notice o teŋ, ɲiŋ motion o that a sitting president komeŋ, i ko moo meŋ be siiriŋ santeŋ mansayaa la, moo te wo taa la ka a kiitindi noo Gambia la constitution o be looriŋ santeŋ 1997 constitution o ɲiŋ. So wo le ye a tinna i ko balanta wo petition o ɲiŋ na. Ka tenteŋ in a dramatic twist, komeŋ kuwo naata naa faliŋ ɲaa doo la de, komeŋ bii, kabiriŋ ka i lamoyi ɲiŋ wo motion o la, itolu lawyer mennu ye ɲiŋ motion o ke, Barrow la lawyer teŋ, ko ɲiŋ Supreme Court ɲiŋ to ko Sheriff Mari Tambedou, meŋ mu lawyer doolu ti, Adama Barrow la looyaalu kono, i ka meŋ na first respondent, jaabirilaa foloo, ko a ye ɲiŋ fo ko itolu ye apply ke le, komeŋ i ye safeeroo ke le puru ka taa i ka i la ɲiŋ motionoo meŋ i ye a fo teŋ, i ye a bondi kiiti dulaa to le, saayiŋ i maŋ paree ka continue, komeŋ ka a yitandi jee to, ko fayiloo ɲiŋ, ko saayiŋ teŋ, i ko i ye fayili doo le fanaŋ dedaa koteke, meŋ be ko motion kote, i ye wo le fanaŋ dedaa koteke, meŋ niŋ ɲiŋ doo maŋ ke kiliŋo ti. Ka continue in a dramatic twist le keta wo to. Ka continue, i ko lawyer Tambadou a naata naa ɲiŋ fo, i ko second motionoo ɲiŋ, motion fulanjaŋo meŋ i ye a dedaa teŋ. I ko wo le mu feŋ ti meŋ kuma jamaa tarata meŋ kono, meŋ bi naa naa seneyandiroo ke la, ɲiŋ ka tambi i la ɲiŋ first motionoo ɲiŋ i ye meŋ dantee, wo le ye a tinna i ye i la first one-o taa i ye a jindi ka a bondi kiiti dulaa ɲiŋ to. Ka continue ko in response, komeŋ jaabiroo la karoo la, puru ɲiŋ withdraw meŋ i ye a ke teŋ, withdrawaloo ɲiŋ, komeŋ ka ɲiŋ fenkoo bondi, motionoo ɲiŋ, komeŋ noticeoo la karoo la. Hassan B. Jallow, meŋ mu Chief Justice ti of the Supreme Court, na kiiti buŋ baa ɲiŋ to, a ye ɲiŋ fo lawyer Tambadou ye ko that the court, wo leŋ kiiti dulaa ɲiŋ, wolu pareeta le i ye i la dedaaroo ke le puru ka i lamoyi, itolu ye ɲiŋ kanindiroo meŋ ke teŋ, i ka a fo meŋ na motionoo ɲiŋ puru ka bayiroo ke UDP la petitionoo ɲiŋ na bii, wo ye wo le fo Mari Tambadou, wo lemu jumaa ti, Chief Justice Hassan Jallow. A ko if they are ready, komeŋ niŋ i be pareeriŋ, a ye meŋ fo Tambadou ye ko, a ko bari Tambadou lawyer for the first respondent, wo lemu Adama Barrow la lawyer foloo ɲiŋ, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti case ɲiŋ, itolu te continue noo la puru ka a lamoyi bii, kaatu ko niŋ i ye a jiibee itolu, i pareeta le puru i ye safeeroo ke ɲiŋ case ɲiŋ ka a motionoo ɲiŋ bondi kiiti dulaa ɲiŋ to. Wo ye a tinna ko i te lamoyi noo la a la koteke. Ko wo ka a la le mu lawyer Bori S. Touray, meŋ mu counsel ti, wo lawyer ti puru petitioner, wo le mu UDP, meŋ ye ɲiŋ petitionoo dedaa ka a samba kiiti buŋo to. A ye ɲiŋ fo ko a ko itolu, i pareeta le i ye dedaaroo ke, itolu be balaŋ na dinkiraa meŋ na puru ɲiŋ motionoo meŋ Barrow la lawyerlu ye a ke teŋ puru ka dismiss ke ɲiŋ petitionoo la. Itolu ye i la balaŋ dulaa yitandi le, i balanta meŋ na ko a te ke noo la, i ye wo dedaa le fo i pareeta, aniŋ fanaŋ which was filed, komeŋ i ye a taa le i ye a dundi in the first, niŋ i ye a jiibee in the first hearing, komeŋ ɲiŋ hearing foloo meŋ ɲanta ke la bii, and that they wished for it to be heard, wo le ɲiŋ ti to, i lafita meŋ na doroŋ puru bii i ye i lamoyi wo fayiloo ɲiŋ na. Ka continue, i ko, separately, i ko meŋ a faŋ ye, from the second motion, aniŋ fulanjaŋo ɲiŋ kana naa kafu ɲoo ma, wo le ye a tinna ko i ɲanta ka i lamoyi ɲiŋ foloo taa la, because i ye preparationoo ke wo la le, UDP la lawyer meŋ be ko Bori Touray ɲolu, komeŋ aniŋ ɲiŋ doo, i la ɲiŋ fulanjaŋo puru kana kafu ɲoo ma. Bii, i pareeta ɲiŋ doo la le foloo ɲiŋ puru ka wo lamoyi. Komeŋ i ye fayiloo meŋ dedaa puru muŋ na by the first respondents, komeŋ ɲiŋ respondent foloolu ye meŋ dedaa. Ka dedaa fanaŋ koteke, ka taa koteke, Touray a ye meŋ dantee lawyer, a ko the first respondent, komeŋ wo leŋ jaabirilaa foloolu meŋ ye safeeroo ke another motion la, komeŋ i ye kumakaŋ doolu le safee koteke, i ye meŋ samba kiiti dulaa ɲiŋ to as a tactic, wo lemu ɲiŋ i ye feeroolu laa doroŋ puru ka a je ko i be kiitiyo la waatoo, i be a dukundi la ɲaameŋ, ka a je ko ka moolu tardindi kiitiyo kono, Bori Touray meŋ lankeneyandi niŋ i naata kiiti dulaa ɲiŋ to ɲiŋ first respondent ɲiŋ la applicationoo ɲiŋ na, i la second applicationoo ɲiŋ, wo lemu la Mari Tambadou ɲiŋ la kumakaŋo ti. I ko Sheriff Mari Tambadou ɲiŋ, lawyer, meŋ mu lawyer ti puru Adama Barrow ye, a ye meŋ fo a ko, itolu lafita meŋ na doroŋ, ɲiŋ motionoolu bee to be heard, komeŋ ka i bee lamoyi ɲoo la luŋ kiliŋ, tili kiliŋ pet, ɲiŋ motion fuloo, ka i bee lamoyi wo la, ko itolu be lafiriŋ wo la. Ko wo le ye a tinna ko, itolu, i naata naa ɲiŋ withdrawal apply, wo leŋ ka ɲiŋ foloo taa jindi, ka a bondi kiiti buŋo to, komeŋ ɲiŋ first motionoo ɲiŋ, meŋ i ɲanta ke, i ye meŋ dedaa nuŋ ɲiŋ December karoo tili 20 kono, wo le keta kunuŋ. I ko Chief Justice Hassan B. Jallow, meŋ after kabiriŋ a niŋ ɲinnu diyaamuta, i ka a fo consultation with the panel, a la moolu teŋ, ɲiŋ judge naani kotaŋolu meŋ aniŋ i be ɲiŋ case ɲiŋ kunna. Komeŋ i si naa puru ka soŋ withdrawaloo ɲiŋ na, komeŋ kabiriŋ i sonta a la, naata naa, komeŋ ɲiŋ noticeoo ɲiŋ, meŋ be ko motionoo ɲiŋ meŋ i ka a fo teŋ, meŋ ye a dadaa puru looyaalu minnu ye a dadaa, wo le mu first respondent, wo le mu Barrow la looyaalu ɲiŋ puru ka wolu ye meŋ kaniŋ i bulu, komeŋ Chief Justice aniŋ a la moolu ko ɲiŋ respondent, wo le mu Barrow la moolu teŋ, i ɲanta ka petitionerolu, niŋ i ye wo moyi doroŋ, wo le mu UDP niŋ a la looyaalu teŋ, i ɲanta ka i jusoo ɲabu, dalasoo 10,000, i ɲanta ka i jusoo ɲabu wo le la, niŋ i ye a jiibee for the cost. Bari fanaŋ i ye kodoo le baa kunna, aniŋ i ye time le waste, aniŋ i ye kuwolu ke, ka kayitoolu prepare, ka kiitiyo wulindi kuwo la meŋ be ko, ka fayiloolu dadaa, komeŋ i la ɲiŋ motionoo meŋ, dismissal motionoo ɲiŋ, wo ye a tinna ko 10,000 dalasoo ɲiŋ, i ɲanta ka wo le murundi UDP la moolu kaŋ. I ko before adjourning, janniŋ a be kiitiyo ɲiŋ, a be a ɲorindi la, ɲiŋ case ɲiŋ, Chief Justice a ye ɲiŋ fo ɲiŋ karoolu bee la ko, niŋ i ye a jiibee, UDP, minnu mu petitionerolu ti, minnu ye ɲiŋ election problemoo samba kiiti dulaa ɲiŋ to, ko President Adama Barrow meŋ be ko first respondent, meŋ ɲanta ka jaabiroo ke UDP la ɲiŋ petitionoo la, aniŋ fanaŋ IEC meŋ mu fulanjaŋolu ti puru ka jaabiroo ke ɲiŋ petitionoo la, aniŋ fanaŋ Attorney General wo le Minister of Justice, wo le mu sabanjaŋo ɲiŋ ti, komeŋ meŋ ɲanta ka jaabiroo ke ɲiŋ case la, ɲiŋ petitionoo la, ɲiŋ dinkiraa saboolu. To file, puru i si kayitoo dadaa meŋ i si a dii all particulars, komeŋ kuwolu bee la too meŋ be dendiŋ witnessolu la. Witnessolu meŋ ɲanta ka naa itolu la karoo la, i ye wo kayitoo bee dadaa aniŋ wolu la kayitoolu, i si a je ko i si naa samba naŋ janniŋ i be a fo la ɲiŋ December karoo meŋ be a kono taa tili 24 la, ɲinaŋ saŋo kono. I ye wolu kaniŋ wolu la, wo le ɲiŋ dinkiraa saboo ti, Adama Barrow la moolu, IEC, aniŋ Attorney General Ministry bundaa meŋ marata naa tiliŋo bundaa la. Ka continue ko Chief Justice, komeŋ a la kumoolu labandulaa to ko, naata naa muŋ ne ke, a ye diiroo ke petitioner la, wo le mu both petitioner, wo le mu ɲiŋ UDP moolu ti, and the first respondent, komeŋ ɲiŋ moolu meŋ ɲanta ka jaabiroo ke ɲiŋ kuwo la, wo le mu Adama Barrow niŋ a la moolu, tili 5, a ye wo le dii i la puru i si naa, i si ɲoo saaboo ke kuwolu la de, i si naa ka a je ko ɲiŋ case la karoo la, i be kuwolu meŋ londi la, i ɲanta ka meŋ loŋ. Aniŋ fanaŋ a ye tili 2 dii second respondent naŋ, wo le mu IEC ti. Aniŋ fanaŋ third respondent a ye tili 1 dii wolu la, wo le Adama Barrow aniŋ UDP tili 3, komeŋ Adama Barrow, Chief Justice a ye diiroo meŋ ke doroŋ, Adama Barrow aniŋ UDP tili 3. A ye wolu dii i la puru argumentoo la karoo to argue, komeŋ ɲiŋ case ɲiŋ na. Aniŋ fanaŋ second respondent, wo le be ke la IEC ti tili 2. So, tili 1, a ye wo le dii, niŋ i ye a jiibee third respondent na case ɲiŋ, wo be ke la Attorney General ye ali ti, n si a fo doroŋ Ministry of Justice, wolu la chamber ɲiŋ, wolu la dinkiraa ɲiŋ, office ɲiŋ, wolu fanaŋ ɲanta ka wo kayitoo taa ka a prepare puru i si a je ko kiitiyo ɲiŋ si ke noo ɲiŋ karoo daanaka a la faadulaa maafaŋo la, meŋ mu karoo tili 28 ti. So, saayiŋ niŋ ko mu, case ɲanta i lamoyi la wo la. Bari a ye wo le yitandi i la. Bari karoo tili 24, ɲiŋ ɲanta preparationoo meŋ bee ke la ɲiŋ dinkiraa naanoo, wolu bee ɲanta i la preparationoo ɲiŋ ke la le. Bari Adama Barrow first, IEC second, aniŋ Ministry of Justice, aniŋ fanaŋ meŋ faŋo taa mu kuwo ti UDP. So, janniŋ on the 24th, ɲiŋ kuwolu bee ɲanta ka ɲoo saba la, ka a jiibee kuwolu ɲanta ka taa ɲaameŋ. I si naa je ko a ye luŋo meŋ dii last day, wo le mu karoo tili 28, wo luŋ ne mu, ate be ɲiŋ kiitiyo taa la a be a jiibee la. Bituŋ fo a be kumfaa la wo luŋ baŋ, wo tuta kiitiyo la kono fanoo le bulu, because ɲiŋ kiitiyo be ke la kiiti le ti, i ko a be karoo sii la le, a si ke noo. Bari i lafita ka a taa ka a tariyandi, muŋ kamma puru i si a je ko janniŋ i be a fo la inauguration be sii la, wo le mu jomboroo, ka président kutoo jombo bankoo kaŋ, ka a kalindi bankoo kaŋ, wo duŋ ka ke January karoo tili 20 la. January karoo tili 19, president in function, komeŋ saayiŋ, meŋ be siiriŋ, he is a president in function, a maŋ ke a president in actual. So, wo le mu kuwo ti. A maŋ tara komeŋ saayiŋ, ate mu president ti la meŋ be siiriŋ ka continuer, no. Ate be jee le, a be batundiroo la. Saayiŋ, kartoo fayita, IEC ye a kankulaa ko ate le kaɲeeta. Bari, a niŋ mennu be ɲoo saboo la, wolu ye a je ko, IEC la kumoo meŋ i ye a fo, itolu maŋ laa a la bii, i maŋ laa a la saama. So, i la right, niŋ i naata meŋ na act le mu a ti, wo le mu taamandiriɲaa la electionoo la karoo la, meŋ daata député buŋo to, ka a ke luwaa ti, ka tara n na constitutionoo kono, ko feŋ ne mu a ɲanta ka taamandi kuu wo kuu la, niŋ ntolu ŋa a je ko doubt be jee to, wo le mu muŋ ti puru ka electionoo la resultoo ka taa ka a challenge, ka taa loo a fee, kiitidulaa to ka a je ko ite maŋ soŋ, because i sobita ko tapaleyaa le keta jee, jenkoo le keta jee, aniŋ kuulolu keta a kono meŋ i maŋ tiliŋ. So, wo kamma la, UDP loota wo le la teŋ, i ye wo le ke. So, saayiŋ, kuwo tuta jumaa le bulu, naafoolu bee mu kiliŋo ti daameŋ, ɲiŋ Supreme Court daameŋ judge luulu, wo lelu ka sii ɲiŋ case kunna. Ɲiŋ judge luulolu mennu, itolu faŋo buka kartoo fayi candidate kiliŋ ye Gambia bankoo kaŋ. Ɲinnu mu moo lelu ti exclusively, itolu be independent ne faŋo ye, itolu daa te politique kuwo to, puru doroŋ to be impartial, i kana partial moo kiliŋ na karoo la. Wo ye a tinna ko, constitutionoo ɲiŋ a ye itolu bali puru i si participate na election race ɲiŋ to bankoo kaŋ. So, bari saayiŋ, niŋ i ye a jiibee, niŋ n naata kuwolu laaɲaa la, fo ɲiŋ moo luulolu, because niŋ i ye a jiibee, sometimes ntolu ye a kuwolu ka manee le, meŋ be ko siiyolu la karoo la. Bari ŋa a jiki ko sii kuwo te taama la ɲiŋ to, bari niŋ i ye a jiibee ɲiŋ judge saboolu, wolu bee mu fuloolu le ti, ŋa a miira kiliŋo ɲiŋ, wo mu manjaakoolu ti, kiliŋo ɲiŋ mu suruwaa ti. I think ɲiŋ be ke la kuu le ti, a si ke noo, wolu te soŋ na i la integrity ka wo tiɲaa moo ye, meŋ ate la waatoo be naa la a ye baŋ, a ye taa, bari itolu, this is their career for lifetime. Fo janniŋ i be a fo la i be pension na, I don't think no one will obligate them or no one will use them to influence them to be biased or to be partial to that particular person. Puru muŋ na, ka wo diyaaɲe kuwo ke a ye, I don't think so. Nduŋ ɲiŋ bee mu seasonal lawyer le ti, moolu, they trust in them. Ko, I think, due process o be ke la le. Case mu muŋ ne ti doroŋ, evidence olu le mu, aniŋ witness olu, wo le ka a tinna, tooɲaa ka sabati noo kiitidulaa to. Bari fo witness olu ye diyaamu ɲiŋ case to. A jamaa faŋ te, domandiŋ nte, ŋa wo loŋ. Be pare evidence olu le be keriŋ, meŋ i ɲanta ka exhibit kiitidulaa to. Meŋ si naa naa ke feŋ ti, si naa naa ke substantiate evidence olu, i si bambandiroo ke noo i la kumakaŋolu la, tuumiroolu la, i ye mennu landi, komeŋ ɲiŋ karafuloo bee la, daa wo daa bee ɲanta a la wo feŋolu landi la le, ka i present jee to, ka a jiibee ko, naata authentic olu le mu, memory ye taa meŋ landi, aniŋ seedeolu teŋ ka bambandiroo ke wo kuwolu la, bituŋ i si naa a balance, i ye a jiibee meŋ tooɲaa meŋ bulu, a bi naa loŋ na wo le to, wo la case ɲiŋ a complicate ta le. I don't think there would be any bias there. So let's cross our fingers and pray. Ka a je ko n na bankoo, fo Ala si naa naa kiitiyo teyi ɲinnu teema, mennu be tooɲaa kaŋ, Ala si tooɲaa dii i la kayiroo kono, tenkuŋo kono, n na bankoo kaŋ, komeŋ bee ŋa a kanu ɲaameŋ. Bari, niŋ kuwo taata kumfaata kiitidulaa to, saayiŋ, muŋ ne be tu la jee, niŋ kiitidulaa ye teeroo ke a la, Gambia bankoo kaŋ, still, niŋ satisfaction o maŋ soto jee. Body doolu be jee le, Meŋ still chance be ɲiŋ to bulu le, i si taa appeal ke noo jee to, wo meŋ be ko, West Africa la tundoo mansakunda, i ka a fo meŋ na West Africa, na Africa tilijiyo tundoo la mansakunda, ECOWAS court. Bari niŋ kuwo meŋ danta wo to bii to a banta le, n si a je ko kuwo be daŋ na wo le to. Yoo, mbaadiŋolu, komeŋ ɲiŋ case ɲiŋ, i ye a fo ɲaameŋ, ka a fo a be tariyaa la, ntolu ka meŋ miira a te ke la wo ɲaama, because nte meeta ɲiŋ fo la ko ɲiŋ kuu siifaa buka tariyaa. I maŋ a je, up and down o be keriŋ. Muta dulaa maŋ soto foloo ɲiŋ respondentolu la karoo la meŋ be ko Barrow la lawyer, bii ko ɲiŋ, saama ko ɲiŋ, bii ko ɲiŋ, saama ko ɲiŋ, fo Ala maŋ naata naa sotondi i la karoo la jee, because of muneŋ, kiitiyo, i buka loo kiitiyo taa fo tili fula ali ye a faliŋ faliŋ, i naa wo case withdraw, niŋ i ye a withdraw fo i ye sanction, wo te baayi la. Nduŋ wo le keta le. So, bari itolu ye a je ko, ka ɲiŋ case bayi, wo le ɲinti doroŋ constitution immunity, wo le be Adama Barrow bulu. So, wo le ye a tinna itolu rosta, ka a je ko, ka a fo kiitidulaa maŋ ɲaŋ na ka soŋ ɲiŋ na because of what? APRC la 1997 constitutional immunity meŋ ye a dadaa i la, waatoo meŋ ko itolu be maraloo la waatoo meŋ na ka bo 1994 ka taa ŋa a loŋ fo 1996 le mu baŋ, janniŋ i bi taa karte fawoo la, ko itolu ye kuu wo kuu ke, moo maŋ ɲaŋ na ka itolu try wo la, and they won't answer to any commission in the Gambia or anywhere. I ye i faŋ sansaŋ walla i ye constitution o daa, i ye a bulandi na constitution o kono. So, wo kamma la, the same constitution, AFPRC la junta member, meŋ mu la local government minister nuŋ, meŋ mu ko Yankuba Touray. During hearings, public hearings at TRRC, ate, that was his problem there in constitutional immunity meŋ ate naata naa loo wo le fee ko wo le be ate tanka la TRRC, ate te diyaamu la, a te kuma fo la moo ye, bari ate ye a faŋ muta le ko wo dulaa to ko he is above the law. Na bankoo la luwaa, ate ye a muta le ko ate le be wo santo la. Because ɲiŋ constitutional immunity meŋ i ka a fo teŋ, it is not applicable. Na feŋ ne mu, a ɲanta ka apply, ate taata samba la kiiti dulaa. You understand? So, wo kamma la, wo hope le be Mari Tambadou aniŋ a la moolu bulu ka taa Adama Barrow, I don't know, fo a la Minister of Justice, fo a maŋ ɲiŋ kuwo jiibee ko case doolu tambita nuŋ similar to this. Ka a je ko ɲiŋ case ɲiŋ puru i si naa ka a daŋ. So, m be daŋ na jaŋ foloo, m baadiŋolu, dindiŋolu naata, i be m baloo noondi kaŋ, dunta n kaŋ studio ɲiŋ kono. Itolu buka moolu la kuwo la kummayaa loŋ. So, niŋ i dammaa le be jaŋ. So, wo kamma la m baadiŋolu, so, bari ŋa story ɲiŋ ŋa a kacaa le fo m pareeta ŋa a bee fo ali ye. Meŋ be keriŋ bii to, kiiti dulaa to, komeŋ Ket Fatou Lamin Ceesay meŋ safee. So, ali abaraka, ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Adama lem Spain bankoo kaŋ, salisaatoo kono, m be bula la ɲiŋ case noo kaŋ ne aniŋ kibaari kono, waati wo waati, niŋ ali ka m follow, m bi naa m buka laa a jaba kese woto la ali ye komeŋ a finta ɲaameŋ tili wo tili kiiti dulaa ɲiŋ to. So, ali abaraka.